Mata upu e tolu se fulu fitu. Ua tuina atu Yeremia i le fale pui pui. Ua pule fo i se te kaia le tupu, le atali o Yosia e suia i konia le atali o Joakima. Ua tofia fo i o ia e fai matupu i le nu o Yuta e Nepukadnesa le tupu o Papelonia. Ai le faalongo o ia, po ana au auna, po o tangata o le nuu, ia fionga Jehova, na ia fetalai mai le profeta o Yeremia. Ua awina mai e se te kaia le tupu o Yukali le atali o Selemia. Ma se whanaia le atali o Maaseia le whaitaulanga. Ia Yeremia le profeta ua whapea mai. Ia e whaatonga mo i mātou ia Jehova lo tātou watua. A ua whea lua i whaasa o loto Yeremia le nuu. A waile i tui nātu o ia i lantou i le whale pui pui. Ua o mai le tūta ua wharao mai ai kupito. Ua whaalongo fo i kaletaia e na vangaia Jerusalema i le tala ia te i latou. Ona latou o ese i le Jerusalema. Ona o mai ai leo le afionga Jehova ia Yeremia le profeta ua whapea mai. O lo whapea ona whetalai mai o Jehova le tuo o Israel. Ia whapea ona utou whai atu le tupo Yuta. O le na awina mai utou iantea ue whesili mai iantea. Whauta, o le tūtaua wharao, o lo o mai e whesoso ani iante utou. E fo iatu i lantou uro lantou nuo ai kupito. Ai toi fo i maika le taia, ma lantou tau male a ai nei, e ai fo i lantou, ma lantou susunu ina ai i le afi. O lo whapea ona whetalai mai o Jehova. A ua nei o le ngia outou e outou. E whapea, e matua o ese kaletaia iante i tātou. A wala tau te o ese lava. A wape a whai, ana whasie outou le tūtaua uma kaletaia. O e ua tau ma outou. Ma ua totoe iante i lātou na o tangata manunua. Lātou te tututa i tasi i lo na whale i. Ma lātou susunu ina le nei a ai le afi. Ua e se le tūtaua kaletaia Jerusalema. Ona o le tūtaua Farao. Ona alu atua i leo Yeremia na Jerusalema. E alu le nuu o Peniamina. Ia maua e ia lo na tofi lea mea i totono le nuu. Wa iai fo i o ia le fai toto o Peniamina. Wa iai fo i le ali leo leo. O lo na ingoa o Iria. Le atali o Selemia. O le atali o Hanania. Ona pua e leo o ia Yeremia le profeta ua whape antu. O le a e sola ia kaletaia. A ua whai atu Yeremia. Tala pepelo. O te le sola ia keletaia. Ai le whaalongo ia te ia. A ua pue i wia ia Yeremia. Ma au mai ia te ia lii. Waita fo ia lii ia Yeremia. Ma lato fasi ia te ia. Ma tuina atua ia le fale pui pui le fale i o na tana le tusi upu. A wana lato whaia le fale ma fale pui pui. Wauru antu Yeremia le fale pui pui i ana lava ua iai. Wanofo fo Yeremia i lea mea i aso e tele. Ona au mai lea e se te kaia le tupu nisi e a ami i ate ia. Ua fesili fa alilo lilo fo i le tupu i ate ia i lona fale ua fape mai. Pe iai ea se a fionga mai a Jehova. Ona fai atu ai leo Yeremia. E iai lava. Ua fai atu fo i o ia. E tu ina o i le limo le tupu o Papelonia. Ua fai atu fo Yeremia ia se te kaia le tupu. Se a e se mea ua ouanga le angai i ate oe. Po au auna, po le nei nuu. Ina wau tautu ina o au i le fale pui pui. O feo iai fo ia outou profeta. Na vavalo i ante outou ua whapea. E le saule tupu o Papelonia e tauma outou ma le nuu nei. O le nei, le li ia le tupu. Ia e whaafafunga mai. Ia pa uantu i uluma lau whaatonga. A wane e whaafo i antu i ante au le whalo i Jonathan. Le tusi upu. Ne ia uoti ai. O na poloa ia ni leo se te kaia le tupu. Ia la tautu ina Yeremia le loto ao le fale pui pui. Ia watu fo i ante ia i le aso ma le aso se potoi a reto mai le ala. O e fai a reto. Se ia uma le a reto uma lava o i le a ai.
Ona nofo ai leo Yeremia i le loto a o le fale pui pui.